Thov sawv daws luag tes, sib ntsib dua lwm xyoo na yog. Sawv daws mus kawm txuj kawm ci kom heev tshaj qub tuaj kom sib ntsib dua na yog. Kuv los yeej xav nkag koob kawg tab sis lawv cov no tsis yaum thiab, vim kuv ntaus tsis ncaj na yog. ຖືວ່າປະເພດທີໜຶ່ງເນາະ ໃນການແຂ່ງຂັນໝາກຂ່າງນີ້ກໍຄືບ້ານພູກູໃໝ່ເນາະ, ປະເພດທີສອງກໍຄືບ້ານເຫຼົ່າເຫຼົ່າ, ປະເພດທີສາມນີ້ເປັນບ້ານພູກູເກົ່າເນາະ. ຖືວ່າທາງຊັ້ນເຫຼົ່າເຫຼົ່າກັບພູກູນີ້ເອົາໄປໝົດເດີ ຂອງຂວັນລາງວັນໃນການສັບໝາກຂ່າງຂອງເຮົາໃນປີນີ້ເນາະ. Thi i yog peb lub zos Tsoom Cai Chia na yog. Thi ob yog zos Lauj yog, thi peb yog Tsoom Cai Qub yog. Tus peb ntaus tuaj lub nyob rau xyoo no peb tau pem no nqa mus tas lawm na, cov pem roob ho tsis yeej cov nram nroog na. Cov tub pem roob tseem ntaus tuaj lub keej keej li txheej. Txog ntxiv no mus yog cov neeg kis las tua hneev yog. Neeg kis las tua hneev. Yog na xeem Dis tau thib ib, cov phaj no yog. Cov phooj ywg thib ob yog ho mus kawm dua nim no teb chaws muaj txuj ci ntau ntau na, cov tub ntaus tuaj lub. Mus kawm dua lwm xyoo tuaj sib seem dua mog, txhob tu siab. Ib xyoos no ces thib ob yog Huab Ib Vwm na, thib peb yog Phoo Nis, thib plaub yog Hab Npas xwb li os, txhob tu siab na.